Y Gwningen Enwog, stori gan Malachy Edwards. Un diwrnod daeth merch 7 oed o'r enw Enlli adref o'r ysgol i ganfod bocs yng nghanol yr ystafell fyw. Wel, agor y bocs yn agodd ei mam yn awchus. Mae gen i anreg i ti. Agorodd Enlli y bocs cadfwrdd yn ofalus a dod o hyd i Gwningen brown a gwyn gyda llygaid mawr yn syllu yn ôl arni. Beth ydy ei henw, gofynnodd y ferch yn ddistaw. Does gan y Gwningen ddim enw eto, fel ei pherchenog mae'n gyfrifoldeb ti roi enw iddi, meddai ei mam. Esteddodd Enlli ar y soffa a chymerodd y Gwningen ar ei chlin. Gwylio nhw dean y loli ar y teledu gyda'i gilydd a roddodd gwtch i'w hanifal anwes newydd. Rydw i am alw ti'n Joseph, datganodd y ferch yn benderfynol. Nid oedd Enlli i wybod hyn ar y pryd, ond byddai Joseph yn ennill ei le fel y Gwningen fwyaf enwog yn y byd rwy ddydd. Yn y dechrau, doedd dim byd anarferol am ymddygiad y bwni. Roedd gan Joseph gwt yn yr ardd a byddai'n cysgu ar wely o wellt. Yn ystod y dydd roedd yn gwneud beth mae cwningod eraill yn ei gwneud, sef bwyta gwair, dail a chnoi ar foncif coed. Byddai Joseph yn dod i'r drws cefn yn y bore a sefyll ar ei goesau ôl yn y ffenestr. Dyna oedd ffordd y bwni o gyfathrebu i Enlli bod eisiau bwyd arno. Byddai Enlli yn llenwi ei ddisgyl gyda bwyd cyn cynnig moron neu afel iddo yn bwdin. Os oedd Joseph eisiau gwneud ymarfer corff, byddai'n rhedeg lapiau o amgylch yr ardd ac ar ddyddiau braf byddai'n torheilo ar y gwair. Roedd Enlli a Joseph yn ffrindiau gorau, ac ar ôl ysgol byddai'n cribo ei flew cyn chwarae gyda fe a'i doliau yn ei hystafell wely. Roedd Joseph yn Gwningen gyffredin hyd nes un dydd Sadwrn pan ddyhunodd Enlli i ddanganfod ei bwni yn palu twll mawr yng nghanol yr ardd. Gwningen ddrwg, meddai tad Enlli, cyn alenwi'r twll gyda ffridd. Fe osododd ei thad Lester mawr melyn ar ben y pridd i atal Joseph rhag palu twll yno eto, ond roedd hi'n storm fawr y noson honno a llithrodd y llestr i'r naill ochr. Y bore wedyn dyhunodd Enlli i ddarganfod bod Joseph wedi palu twll newydd yn union yr un lle ag o'r blaen. Wrth edrych i mewn i'r twll y bychodd Enlli cyn gweiddi, Mam, Dad, sbia, beth mae Joseph wedi ddarganfod. Ystynnodd Enlli i mewn i'r twll cyn agor cledr i llaw i ddangos yr arian. Syllodd ei thad arni am eiliad cyn cymryd darn aur ganddi. Mae rhain yn edrych fel darnau arian Rufeinig o amser maith yn ôl. Maen nhw'n werth ffortiwn, bydd rhaid i ti eu cynnig i amgueddfa. Sylwodd ei thad ar yr olwg siomedig ar wyneb Enlli. Gewch chi wobr ymwneud, cysurodd ei thad. Am Gwningen lwcus sy gen ti. Nid lwcus, roedd Joseph yn gwybod bod yr arian yno, Dad, meddai Enlli. Roedd e'n trio dweud wrthym ni ddoe. Twt lol, chwarddodd ei thad. Dyw cwningod ddim yn gwybod y fath beth. Yn flin gyda'i thad, cododd Enlli ei chwningen i'w breichiau yn mynd am dro i ben pella'r ardd. Oddi yna, roedd hi'n medru gweld ei chymydog yn y cae gyferbyn, efo synhwyrydd metel yn ei llaw. Camodd Enlli drwy fwlch yn y ffens a cherdded draw at ei chymydog. Bore da, mae fy nghwningen yn dda am ddarganfod pethau. Wyt ti angen help, cynigiodd Enlli? Ydy wir, chwarddodd y cymadog. Fyddai dy Gwningen yn medru fy helpu i chwilio am fodrwy briodas? Nes i ei cholli yma'n rhywle wythnos diwethaf, eglurodd. Gwyliodd y cymydog gyda chwilfrydedd wrth i Enlli adael Joseph yn rhydd yn y cae. Sponciodd y Gwningen draw at rych ger llaw a dechrau palu twll bach. Estennodd Enlli ei llaw i'r pridd cyn gweld rhywbeth yn sgleinio yn yr haul. Aich modrwy briodas chi yw hon, cyfynnodd hi, yn wen o glist i glist. Wel, medda'r cymydog o'r siglo ei ffen, fy modrwy briodas am Gwningen anghygoel. Cododd Enlli ei chwningen i'w chôl mwyn rhoi mwythau iddo. Roedd Joseph wedi profi bod ganddo ddawn go arbennig y diwrnod hwnnw. Dros y blynyddoedd i ddod, byddai'r ddau yn teithio'r byd yn cael hwyl drwy helpu pobl i ddarganfod hen bethau coll.